Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Zulai macór 5 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorar bái Solman. Kemp 15, Blok H 8 mazé táke de, decór thíkana Mongdu Doinor Nurulla farat táki de Abdul Háfez, umor 22 bosór. E fua ibáre goto giyé de Jun macór 25 taríkor din kidnapar ókkole kidnap gorí loi geilgói. Ahér aijja Zulai macór 5 taríkor din fua ibár mora lac letrinor gañtor mazé faa giyé bóli zana giyé. E Abdul Háfez hoó de fua ibá ARSAr membor accíl bóliyó sosal midhiyar zoriya zana giyé. E fua ibá goto Jun macór 25 taríkor din kemp 9, 10 ei zaga iínor mazé gúitte aiccé de thaimot kidnapar ókkole kidnap gorí loi geilgói. Yar baade kidnapar ókkole Abdul Háfezottún 10 lak thiañ maggíl bóliyó sosal midhiyar zoriya zana giyé. Sosal midhiyar zoriya Abdul Háfezoré aró usur maincé maijjé bóli zana zar. Lekin íbar femilir torfóttun hone maijjé de yíanor fukta sóbut akare hóbor ókkol faa no zar. Ehón Rohingya koumor uore Malaysiat, Indonesiat, Indiat, endilla aró oinnaino zagar mazé gordic ókkol soler de thaim ibár mazé añára Rohingya ókkol Bangladecór rifujir kemor mazé thal mari táki de thaim ibár mazé e Rohingya koumottú keéngorí bála gorí táa foribó hoó de yían no báfiyóre ezzone ar ezzonor loi duccona ducconi, kidnap gorani, kúnakuni, e ham iín añára Rohingya koumottú becá-becí bari giyói. Éçe mazé aró ekkán ziníc becá-becí bari giyé de yían óilde iyaba thebletor bebca. E ze maincé e ham iín gorér, únottú akól asé né? Ei túra-múra kissú Rohingyar zoriya kule Rohingya musibotot forer. E Rohingya kemor mazé honó Mog nái, militeri nái. Tobe cóu e rifujir kemor mazé Rohingyar jan mal iínor hefazot nái. Gór suri gorér, dinor dúijja manúic ókkol dóri loi zaiyóre, kidnap gorí loi zaiyóre mari félar. Tui añára Rohingya ókkol hefazotot así né? Yar Rohingyar musibot Rohingyaye aner, Rohingyar cánti Rohingyaye no aner.